من الذي أتى إلى بابنا فرددناه؟ Мила ву техьа тхан неӀаре а веана тхоьга, Везан Дела, гечдехьа суна аьлла, тхан неӀаре а веана хьаставелча, цуьнан хьаставалар къобал а ца дина оха эккхийнарг мила ву техьа? من ذا الذي لجأ إلى جنابنا فطردناه؟ Тхан агӀонга, тхо долчу агӀор тхоьга шен ойла, тхоьга шен болх кховдийнарг мила ву техьа? Цо шен болх тхоьга кховдийча, оха иза эккха а вина. من ذا الذي تاب إلينا وما قبلناه؟ Мила ву ткъа тоба а дина тхоьга хьаставелча, оха тоба къобал ца динарг мила ву? من ذا الذي طلب منا وما أعطيناه؟ Тхоьга цхьа хӀума дехнача, цо доьхург оха шена ца делларг мила ву? من ذا الذي استقال من ذنبه فما غفرنا له؟ Везан Дела, сан къиношна гечдехьа аьлла, шен къиношна гечдар шега дехча, ша геч ца динарг мила ву? Ша-м дера ву: أنا الذي أغفر الذنوب, къиношна гечдеш верг ма ву ша. وأستر العيوب, сакхташ хьулдеш верг ма ву ша. وأغيث المكروب, гаттонгахь волчун орцах волуш верг ма ву ша. وأرحم الباكي الندوب, дукха йоьлхуш волчух къахеташ верг ма ву ша. وأنا علام الغيوب, къайленаш хууш верг ма ву ша. يا عبدي, хӀай сан лай, قف على بابي, шен неӀарехь сацахь, أكتبك مع أحبابي, шена дукха безаш болчу нахаца цхьаьна дӀаязвийр ву-кх ша хьо. تمتع في الأسحار بخطابي, Ӏуьйкъехь гӀуьттуш, шега кхайкхарца ниӀмат эцахь, أجعلك من طلابي, ша лоьхуш хилла болчу нахана юкъе дӀаязвийр ву-кх ша хьо. لذ بحضرة جنابي, шега кхайкхарца, шена герга хиларца, шен хьазрате кхача гӀортарца марзо эцахь, أسقك من لذيذ شرابي, шен мерза хилла долуш долу малар малор ду-кх ша хьуна.